May lahi. May lahi. May katunodan na sasakyan kami sa likod eh. Di may tama yung sasakyan. Saan tumama? Ay. sarado.